Ano nangyari? Ano nata ano yan? Iskaramuza na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Sabi ni Kuya Ramir, mag-hello, love, goodbye lang ako ngunyan na pagkaudto. Oy, may ano ba ngunyan, Kuya Ramir? May series na, kaya na pelikula ni Catherine Bernardo and then ni Alden Richards soon sa mga cinema. Ay maray na pagkauto na po sa gabos na nakaantabay sa indang mga harong. Martes na po ngunyan. Petsa 15 na kan Oktubre 2024. Ano lamang po tabian sa indong pinagkakabisihan dyan. Grabe man po grarayan init kan panahon sa tuyang palibot. Kaso hapon, may nakuha akong datos dyan sa BFP Legazpi. Manungod sa po digdi sa mga insidente nin solo na narehistro digdi sa syudad kan Legazpi. Nakalis na taon from January sa good na Disyembre, nasa 51 cases lang. 51 mga fire incidents ang narehistro kan taon 2023. Pero ngunyan na 2024, Kuya Ramir, sabi digdi sa datos, pungan Enero 1 sa good ngunyan na petsyang ini, igwa na po nin 21 insidente nin solo sa maniba-ibang barangay digdi po sa syudad kan Legazpi. Ang pinakadakol ka iyan, iyo po ang pigaapod na structural fire. Saruan mga anasulo na barangay outpost dyan sa barangay Bitano, Legazpi City. Saruan pigaapod na place of assembly. 17 ang residential o mga haro. 2 ang mercantil. And then 2 eskwelahan o posibleng classroom ini, Kuya Ramir. Tapos, anuman ang konsideradong non-structural, 5 kainian posibleng awot o grass o ining mga basura. And then, itong kan mga nakalisnal daw, dyan sa may partikan, Barangay Rawis, Legazpi City. Sarong, sabi ni Sir Gary, maray na pag-go-to tabi sa imo, sir. Sarong vehikulo, pero dahil naman ini Kuya Ramir naggagana. So, gari nakaparada na lang bagay ni Duman, Kuya. So, gari dilapidated naman ini yung, po, di ba ko dilapidated? Ang dilapidated kaya, structure iyan, sarong struktura. Saro ini dyan na nakaparadang lumao naman na vehikulo. Tagsa dirida ini kay sarong dating opisyal, dating niyaonig di po sa lokal na gobyerno kan Legazpi. And then ang nanginginot man giraray Kuya Ramir, ang pinakahalangkaw na rason kung nata po tabi igwanin sulo. Iyo po ang dahil sa electrical connection na may 8 kaso, unattended na pagluluto, itong sa napabayaan na mantang sindaan ng luluto, electrical appliances, may 3, light match, o itong siga, sabi ni Sir Gary, ito na ngayang posporo na sinindi, tapos itinapukon sa inlang, tapos napabayaan, tapos itong sa tinapukan, iyo po tabian na medyo madali na masulo. And then ining open flame or rubbish na igwa po nin 5 kaso. Tigiling ko Kuya Ramir an sa Kuyang Pandok dyan sa live. Natatagari nagkikinang-kinang an sa Kuyang Pandok. Iyo man dyan sa monitor mo. Gari nasobran mo naman ini Kuya Ramir sa brightness. Dahil mo naman natimpla ang patama-tama kang po digdi. Gari na baga mapupulinas ang pandoko. Maray na pagkaudto kay Mambing Buen Bores, nakaantabay po ngunya. And of course, perang aldaw na sana po an po digdi an Earth Forum Year 3 kan DCGB. Magarilingan po kata dyan 4 days sa Ayala Malls Legazpi para sa mga aktibidad kan DCGB para sa ika-66 na kumplian nyo po kan istasyon. Imagine Kuya Ramir, 66 ng taon ang DCGB, natatao po ng serbisyo, bako lang sa mga Albayano, bako lang sa mga Bicolano.
pati pong itong mga nasa ibang nasyon dahil ta dakulang bagay itong sa mga teknolohiya tanganing mamati mahiling kita sa man iba-ibang parte kan kinaaban sa pagikan sa tuyang social media account and sa tuyang DCGB News Online. Maantabayan po nindo ang mga forum, mga seminars, lectures, and talks dyan sa Ayala Malls. Siyempre, sa samuyang official Facebook page ang DCGB News Online. Pwede ka mong mag-download kan sa samuyang application sa indong mga Play Store and then siyempre sa indong mga transistor radio nasa 729 kHz and samuyang frequency. Kaya, po digdi, mag-irilingan kita duman. Pero baka mga duman ako, Kuya Ramir, mga Saturday or Sunday na. Tawarang matataong bahay digdi. Ano pa man, Kuya Ramir? Sabi ni Kuya Ramir, sige na nga ngayon. Ang style ko lang digdi siya, hello, love, goodbye. Asa kuyang ka-partner sa Lala Technical si Kuya Ramir Tanay na nagiging fit na ngunya. Nagpupuno da siya mag-reduce na daki mga tigakaon niya. More on, duma. Kung say dapo dyan amay kamote. Ngayon lang si Kuya Ramir sa Ayala Malls. Tikwilon lang nindo duman. Magdara ka mukhang 3 colores na kamote. Ano Kuya Ramir? Balingoy, batag. Arog po tabi kayan. Ta healthy living na si Kuya Ramir. Sa IT na dyan si Jerome Nico Martinez, sa production si Shara May Leron, sa newsroom niya po dyan ang samuyang news director as si news manager Sir Marlila Cruz and then si MJ Jeresco. Ako po ang silong nakaibahan na napagkaudo. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. May bagong energy na! Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinabusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong-bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Warang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal, pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daing niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makita mo talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ay malbay. Governor Rex Lagman, maaasahan. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa crispy chicken fillet meal at crispy chicken fillet ala king meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Diarrhea. Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 2 capsules work in as fast as 1 hour. 8 pesos SRP lang per capsule. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alauna. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.